Okay, welcome everybody, מען האלט צום שין כ', סעיף י ט. So מען האלט ביים סוף פון די הלכות וועגן עסן, we're gonna finish שין כ' און שין כ' א', and then we're up to אנדערע מיני זאכן. So היינט וועלן מיר רעדן פון אזוי, פון צביעה באוכלין, ס'איז דא פארבן עסן, אדער אפשר makeup, א מענטש, איך ווייס, אדער זאכן, בעיקר צביעה באוכלין, און אויב מיט צוויי אויכעט אויף עסן, אויף בגדים, אזעלכע זאכן, און דאן מיר גייען צו שין כ' א' וואס דאס רעדט מען פון עיבוד, וואס דאס איז נוגע פאר מענטשן וואס מאכן salads, אזעלכע זאכן, און דאן we'll go to טוחן, לש, דעם און די הלכות. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף י ט, ליתן כרכום, כרכום איז, I think I saw in די English טייטש דארט, ער טייטשט דארט מיינט saffron, whatever, עפעס א מין spice, אזוי. ווייסט וואס דאס איז? איך קען א מענטש וואס הייסט saffron. ווייסט בקיצור עפעס א spice. עפעס אזוי מיין איך געשטאנען דארט so דאס ס'איז דאס איז א spice וואס איז וואס געבט טעם אבער חוץ פון טעם איז מענטשן האבן אויך אינזין געהאט פאר פאר color. So maybe they don't know what they're saying, maybe they just picked something וואס קיינער ווייסט נישט, איך ווייס נישט בקיצור. וואס איז כרכום? כרכום. ס'איז נישט turmeric? כ'האב געמיינט ס'איז turmeric. כ'מיין אזוי געשטאנען, I think if I remember good. כ'האב געמיינט ס'איז turmeric. Could be. כ'מיין אזוי געשטאנען אין די אין די English, די שם עולם, די משנה ברורה, די English, כ'מיין דארט. Okay, so if not, something else איז something else, whatever, ס'איז א זאך וואס איז עכט בעצם ס'איז א spice אבער ס'איז אויך געמאכט פאר מענטשן לייגן עס אריין פאר color. יא ס'דא מענטשן וואס אריינלייגן פאפריקע, איך ווייס אין זיין טשולנט גענוג כדי עס זאל אויך האבן color. אדער פיש, whatever ס'איז. So ליתן כרכום בתבשיל מותר, צו לייגן דאס אין א עסן איז מותר, ואין לחוש לא משום צביעה, דאין צביעה באוכלין, מחבר פסק'נט straight קלאר נישט דא אזא זאך ווי צביעה ביי עסן. אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ ו, מותר, וכן מותר ליתן יין אדום בתוך יין לבן, דאס איז נוגע פאר פסח, ס'דא אסאך מענטשן וואס ווילן דווקא רויטע וויין, אבער ליב האט ער נאר ליב ווייסע וויין, עס איז נוגע די לעצטע פאר יאר איז אין א in thing to have ווייסע וויין, מענטשן האבן דאס ליב, איז איך וויל עס color ן מיט רויטע וויין, אדער סתם מענטשן וואס מאכן קידוש און זיין קינד וויל צאממישן let's say grape juice מיט די רויטע וויין, whichever way, אף על פי שהם מתאדים, איז די דין איז אז ס'מותר שטייט דא, ואפילו אם מתכוון לכתחילה לעשות מראה במאכל ומשקה, גם כן מסתמא דיין להחמיר, כך נראה לי מהפרי מגדים. ס'הייסט אויב ער האט נישט אינזין די color, ער וויל עס נאר צאממישן ווייל אזוי האט ער ליב, איז זיכער מותר, אבער אויב דו טוסט עס פאר די color, דאס איז שוין א דאס איז שוין א מער א חומרה'דיגע חומרה'דיגע דרגה, אויף דעם שטייט דא אז די פרי מגדים האלט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. לפי מה שכתב בנשמת אדם נכון למנוע מזה, פרי מגדים די חיי אדם איז מער מחמיר, און ער האלט אז א שיינע זאך מחמיר צו זיין אויף וואס? ווען דו ווילסט יא די color, ס'הייסט אויב איך וויל נישט די color, איך טו עס נישט פאר color, איך טו עס פאר spice, גראדע מאכט אויך א color צו whatever, איז for sure מותר, איך וויל אויך א spice, איז דא א פרי מגדים ס'מתיר, אויך א color איז די נשמת אדם נכון למנוע מזה, און למעשה זעט אויס ווי די עולם האט נישט אנגענומען די חומרא. ס'איז דא א משנה ברורה אין שין י ח וואס ער רעדט פון coffee אדער טיי אדער סענס, דארט זאגט ער פארקערט אז מ'זאל אנשטאטס אריינלייגן ערשט וואסער און אויף דעם צובע זיין די וואסער, זאגט מען זאל לייגן די coffee פון אונטן אזוי זאל, בקיצור מ'זאל מאכן פארקערט פון אייביג, דאס איז די ווארט, מ'זאל מאכן פארקערט פון אייביג, ווייל אזוי איז נישט די דרך פון צובע זיין א עסן, אזוי זאגט ער אין שין י ח, כ'מיין סעיף ה. זאגט ער מ'זאל עס טון אין אזא פארקערט ווייל אזוי ביסטו יוצא אויכעט מיין איך ברענגט ער דארט א יערות דבש. שוין. אבער מכל מקום אין רשאי לעשות מראה ביין שרף ודבש טאר נישט מאכן קיין color שיקנה ממנו ווייל דאס האט דאס איז שוין בכלל נישט קיין שייכות מיט בכלל פאר די עסן. דו טוסט עס נאר פאר coloring פאר די קויפן דאס איז ערגערע דרגה דאס איז די ערגסטע דרגה און דא איז דא א פראבלעם פון צובע זיין, וגם בלאו הכי הוא משום עובדא דחול זאגט ער, ס'איז א פראבלעם פון עובדא דחול. פארוואס נישט דא קיין הכנה? איינער האט מיך געפרעגט פארוואס נישט דא קיין הכנה אויף דעם? זעט זיך אויס ער האלט מיט מיט די פארוואס נישט דא קיין הכנה? ס'איז could be, ס'איז דא פלעצער וואו אמאל איז מען מתיר צו פארקויפן וויין אין שבת, דאס איז בדרך היתר, דאס איז אין א וועג ווי זאגט נישט קיין פרייז אדער whatever, און נישט נאר דעם, מען פלעגט even אסאך מאל מער מתיר זיין אויף וויין אויב מען האט עס געדארפט לעצטע לצורך קידוש מער ווי אנדערע זאכן איז דא אסאך מאל היתרים, so אויב קען זיין אמאל דארף מען עס ממש. So ער וויל זיין א ריכטיגע color און אזוי וועלן מענטשן קויפן צו וכו', איז דאס איז ווען נישט קיין הכנה, אבער איבער די חול אדער צבע ווייל דו ווילסט די color אפשר איז א פראבלעם. וכל שכן שלא להשים סממנים בצלוחית מים להעמיד לחלון נגד השמש, פלעגט עפעס לייגן די זאך צו מאכן colorful, ויש משום חשש חיוב חטאת הייסט שוין אפשר א פראבלעם פון חיוב חטאת. וואס איז נוגע פאר אונז? Let's go אביסל ווייטער, because נעקסט מאל איז אויך זאכן פון זאכן, אפאר קליינע זאכן. יש מי שאומר, האוכל תותים או שאר פירות, איינער וואס עסט berries, אדער strawberries, או שאר פירות, איך ווייס, any type of berries וואס איז מאכט color, או שאר פירות הצובעים וואס מאכן color, איז צריך ליזהר שלא יגע בידיו צבועות, מיט דיין הענט וואס האט coloring אויף דעם, בבגדיו, או במפה, משום צובע, דו מאכסט א color, אבל אם צובע פיתו במשקה, אויב דו טונקסט איין דיין ברויט אין די משקה און ס'ווערט א color, הפירות לית לן בה, דעמאלטס איז אין צביעה באוכלין. אז אויב דו גייסט אנזיצן קליידער, האלט די מחבר, אדער א, let's say, could be even a napkin maybe, הא? אה, לכאורה זאגסטו א גוטע טענה, לאמיר זען, לאמיר זען די משנה ברורה וואס ער גייט טענה'ן. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ז, צריך ליזהר, היינו לפוסקים סוף לעיל בסימן י"ח דפסיק רישא לא ניחא ליה אסור. לויט דער וואס האלט אז א פסיק רישא לא ניחא ליה איז אסור, אזוי האט מען נעכטען געלערנט, אף על גב דמקלקל היא, מכל מקום איסורא מי איכא אזוי האלט די שיטה, אפילו א מקלקל, מקלקל א איסור איז אבער דא. שלא יגע, ואף על גב דצובע פניו וידיו, אפילו ער מאכט, ער color ט זיין הענט, כ'האב גראדע היינט אנגערירט פונקט cherries, די ממש געלאזן א עכטע color, איז שווער אראפצונעמען אפילו. ליכא למיחש, כאטש אפילו ס'איז צובע זיין הענט מיט זיין פנים, איז האט נישט קיין פראבלעם, אין צביעה אלא בדבר שדרכו לצבוע, און די הענט מיט דיין מויל צו whatever איז נישט נארמאל צו פארבן. אה, אונז ווייסן דאך, זאגט ער ולא דומה לאלת המשין ג, סעיף כ ה, די איסור שם די אישה לא תעבוס רק על פניה, מפני שצובעת, זי לייגט זיך זאכן אויף זי פנים, זי שלעפט עס אראפ, זי ווערט רויט, אדער any type of זאך וואס זי לייגט אויף איר גוף, וואס דאס ווערט צובע, איז ששייני שדרכה בכך להתייפות, א פרוי איז נארמאל אז זי מאכט זיך שיין, איז עס דרכה בכך איז א פראבלעם, מה שאין כן א מאן נישט. בבגדיו, איז געשטאנען דא אז געב אכטונג ריר נישט אן דיין בגדים, ובבגד אדום כל שכן דאסור לקנחו. So, גראדע אויף א פרוי אויף למעשה, דארט שטייט, דארט איז דא א גרויסע ביאור הלכה אין שין ג, למעשה נעמט מען אן אז א צובע זיין אויף א פרוי איז א דרבנן נאר, אפילו אויף א פרוי איז אויך נאר דרבנן, אויף א מענטש איז נוגע let's say פאר א פרוי let's say וואס וויל נישט גיין אין מקווה נאר אויב מען זי צובע, נאר ווייל זי האט נישט קיין, קען נישט לייגן קיין makeup. So, ס'דא רבנים וואס זאלן אננעמען אז ס'איז א נאר דרבנן, אז ס'איז נאר דרבנן דורך א גוי, וועט זיין א שבות דשבות במקום מצוה כדי זי זאל קענען גיין אין מקווה. בבגדיו ובבגד אדום אדום, כל שכן דאסור לקנחו אין א רויטע קלייד, דמתקן ער מאכט עס מער רויט, חידוש. ויש מקילים, בכל זה, דכיוון שהיא דרך לכלוך ווייל מ'מאכט עס בדרך השמוץ, אזוי ווי דו האסט געטענה'ט מער ווייניגער, דאס האסטו געמיינט. מער ווי נאר כאילו ס'איז א דרך פון שמוץ, ויש לסמוך עליהם, היכא דאי אפשר לא ליזהר בזה. שוין. און ס'איז דא היינט וואס זיי לייגן צו אנדערע סברות אז היינטיגע צייטן let's say all these napkins and all these things you throw to the garbage איז זיכער אז ס'איז דא נאך א שיטה אז ס'הייסט גארנישט קיין מסכיים ס'איז nothing בקיצור די אלע מיני זאכן ממילא ווערט עס גרינגער און טאקע קיינער איז נישט חושש אויף דעם. הצובע חוט שאורכו ארבעה טפחים, איינער וואס האט א שטריק וואס איז 4 טפחים או דבר שאפשר לתפוס ממנו חוט כזה, חייב איז ער חייב, פארוואס? ווייל דאס איז די שיעור פון אז דאס צובע געווען עפעס וואס חייב, ודווקא צבע המתקיים וואס בלייבט, אבל צבע שאינו מתקיים כלל כגון שהפיס רק או ששר על גבי ברזל או נחושת צבעו פטור שהרי אתה מעבירו לשעתו ואינו צובע כלום, בקיצור ס'בלייבט נישט אויף לאנג, מ'נעמט עס גלייך אראפ. העושה עין צבע, ער מאכט די ink, כגון שנתן קנטים לתוך מי אפצה, שנעשה הכל שחור, ער מאכט אלעס שווארץ, או שנתן איסטין, איסטיס, לתוך מי כרכום, שנעשה הכל ירוק, green, חייב איז ער חייב, בקיצור, ער מאכט די ink, בקיצור. זאגט דער רמב ם חייב, הרב הצובע שאינו חייב משום צובע, אלא כשצובע בצבע דבר אחר. מאכן צבע אליין, מאכן paint, that's nothing. דו נוצט די paint, דו גייסט נאכדעם paint ען עפעס, דעמאלטס ביסטו שוין עובר צו. די זה נגמר מלאכת הצבע, אבל צביעת מים שהיא עין הצבע לא, נתינת דיו וסממנים לתוך מים, אסור משום לש. עד כאן לשונו בקיצור, אבער היינטיגע צייטן גראדע נישט דא די לש, ס'הייסט אמאל זעט זיך אויס געווען דיקער, היינט איז עס נישט דיק, so לש איז שוין נישט דא, אבער די שאלה אויב דו ביסט צובע עפעס אנדערש דעמאלטס קענסטו עובר זיין אויף אדער אויף צביעה לויט די רמב ם, אדער ווען דו מאכסט די ink קענסטו נאר ביסטו נישט עובר לויט די רב נאר ווען דו paint סט עפעס אנדערש. ער זאגט דא אויך וועגן וואסער, so וואס איז נוגע אויף היינט, ס'דא געוויסע מענטשן וואס I think more אמאל more in, but ס'דא מענטשן וואס האבן די אין די bathroom האבן זיי אז זיי flush ן און ס'קומט אראפ אזא color, ס'הייסט ס'מאכט אזוי פאר צו יא. so די געדאנק פון דעם איז I think one of די reasons איז to show אז ס'דא עפעס וואס clean דארט, און חוץ פון דעם אז איך וויל זאלסט זעהן אז איך האב אזא זאך right, אדער קען סתם צו color ן דא קען זיין but but זאך איז אזוי אויב דא אין די דירשי אין די back ברענגט ער אראפ א גאנצע מחלוקת אויף דעם, ס'דא אסאך וואס אסר'ן. רבי שלמה זלמן איז מיין איך אויך פון די אוסרים, אז אויב דו ווילסט די color איז זיכער א פראבלעם, און אסאך טאקע ווילן די color, אויב דו ווילסט עס let's say נאר פאר די די זאך צו קענען clean ען, דאס איז נישט דא, האלט ער מיין איך איז נישט דא קיין פראבלעם, ער האלט אבער דעמאלטס א פראבלעם קען זיין פון מוליד ריח אין עפעס אנדערש, מ'טאר נישט מוליד זיין א ריח אין א צווייטע זאך, דא ביסטו מוליד ריח אין די וואסער. בקיצור, שבט הלוי איז מחמיר, ס'איז דא א חידוש אין אור לציון, ער וויל עפעס זאגן אז ס'איז מותר, די ריכטיגע זאך איז אראפצונעמען אין שבת, און אונז האבן שוין געהאט גערעדט אמאל אויב איינער האט עס let's say אויב איינער האט אזא זאך אין שבת ער וויל עס אראפנעמען אלס ווייל כדי ער זאל קענען נוצן די בית כסא, קען עס הייסט א מוקצה וואס דו קענסט רוקן לצורך מקומו, דאס הייסט לצורך מקומו ווייל איך וויל די פלאץ קענען נוצן די בית כסא גיין אין בית כסא. זאגט די הייליגע מחבר. איך ווייס נישט וואס איך האב געשריבען דא, okay. Next. זאגט די הייליגע מחבר סי' סימן שכ"א, דין התולש בשבת דין התוכן ודיני תיקוני מאכל ומעבד ולש, ובו י"ט סעיפים, חבילי פאה ואזוב וקורנס, דאס איז I looked it up, I forgot וואס כ'האב שוין געשריבן דא. שערלוש, זיין, whatever, all types of things, נישט אזוי וויכטיג. איז אזוי, חבילי פאה אזוב וקורנס, פירוש מין אזוב, הכניסם לעצים, אויב האט עס אריינגעברענגט צו פאר האלץ, אין מסתפקין בהן, טארסט נישט נוצן פון דעם, ווייל דעמאלס ווערט עס מוקצה. הכניסם למאכל בהמה, אויב עס אריינגעברענגט פאר א מאכל פאר א בהמה צו עסן, מען רעדט דאך פון א בהמה וואס דאס דאס מעגסטו געבן צו עסן, דאס איז נארמאל אויך איז צו געבן צו עסן, ס'ליגט אויף דיך, איז קוטם ואוכל ביד, אבל לא בכלי נישט מיט א כלי, מועל בראשי אצבעותיו, די אויב ס'איז דא אזעלכע beans inside אזא פי זאך, האט מען שוין געזאגט אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, איז די דין איז אז קענסט עס שאקלן מיט דיין שפיץ פון דיין הענט, אראפצונעמען די peas פון די stalk or whatever you want call דאס. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א' פירוש מין אזוב, צריך לומר מיני עשבים הם, וראויים להסקה וראויים למאכל בהמה, לפיכך הכל הולך אחר מחשבתו, וואס ער געטראכט, לעצים, לייבשן, ס'זאל ווערן טרוקן און נאכדעם נוצן צו פארברענען, אם הכניסן סתמא, זאגט ער אויב א מענטש האט עס געברענגט סתמא ער ווייסט נישט וואס ער האט געטון, איז נעשה כמו שהכניסן למאכל בהמה, און דעמאלטס איז עס מותר. מהם, איז געשטאנען דא קענסט עס נישט, אין מסתפקין קענסט נישט נוצן, דמקצה דעתו מיניה, והוה ליה מוקצה, ער האט געטראכט ער וויל עס נישט האבן איז ער מוקצה, קוטם ואוכל, קען ער אראפנעמען און עסן, דקצת ראויים גם כן למאכל אדם, און ממילא קען עס אראפנעמען, אבל לא בכלי, ס'הייסט אויב עס איז אריינגעברענגט פאר מאכל בהמה דעמאלטס איז עס נישט געווארן מוקצה, אבל לא בכלי קענסט נישט נוצן קיין כלי, איז געשטאנען דא, כדרך כל, ומורל היינו מפרך השרביטן לאכול הזרע שבתוכן ער רייבט ער צעברעכט די כלי ער שאקלט מיט די אזוי ווי די what's those pea snaps אזא מין זאך you try to get the inside out דורך די ראשי אצבעות אויף דאס איז מותר ראשי אצבעות ולא בכל היד נישט מיט די גאנצע האנט ס'איז עושה בכל אזוי ווי ער מאכט בכל שוין בית לאמיר לערנען כאטש האלב פון דעם איז אין עושין מי מלח הרבה טארסט נישט מאכן אסאך זאלץ וואסער זאלץ salt water אסאך ביחד, קענסט מאכן אביסל, אבער נישט קיין סאך, דאס איז לתוך הכבושים, אריינצולייגן אין די אין די vegetables, משום דדמי לעיבוד, ס'איז אזוי ווי דו מאכסט עיבוד. דאס הייסט וואס איז עיבוד? די ריכטיגע עיבוד איז געווען ביי עור, אז א מענטש האט געזאלצן די עור כדי ארויסצונעמען די גאנצע דזשוס וואס ס'ליגט אין דעם, כדי צו מאכן פארמעט אדער whatever, any type of עור. אבל יכול לעשות ממנו מעט, לתת לתוך התבשיל, קענסט מאכן אביסל אריינצולייגן אין עסן. לאמיר זען משנה ברורה, משנה ברורה סעיף קטן ח, מי מלח והאידנא נותנין יין וחומץ ושאר משקה במלח איז אויך די פראבלעם. הכבשים, ירוק, שכובשין אותו כדי להתקיים, וואס עס זאל קענען בלייבן אויף לאנג, שכיוון שנותנין מי המלח כדי להתקיים, דומה לעיבוד ווערט עס דומה צו עיבוד עור אויסארבעטן די עור, שהמלח מתקיים ואף על גב דקיימא לן אין עיבוד באוכלין מדאורייתא, כל מקום מדרבנן מיהו עסק כמו שכתבו הפוסקים. כתוב בספר תוס' שבת דווקא אם כוונתו לזה לתוך הכבשים, דווקא דו ווילסט דארט לייגן, אבל אם אין כוונתו לזה, דהיינו שדעתו לחלקם לתוך התבשיל, אפילו הרבה מותר, ס'הייסט let's say דו גייסט צעטיילן אין אפאר עסנס, מותר האלט ער, אבל אליה רבה אוסר, טארסט נישט מאכן אסאך צוזאמען אפילו גייסט צעטיילן אפאר זאכן, וכן משמע במאירי שכתב דרק מעט התירו, מפני שניכר שאין עושין רק לצורך שעה, מה שאין כן בהרבה יסברו שעושין לצורך חול, מען מיינען אז דו מאכסט עס פאר חול. Okay, let's stop over here. א גרויסע גרויסע שכוח.